Ach, dziękuję. Dobry wieczór, kochane dzidzie. Witam w drugim odcinku kolejnego, bo już nie wiadomo którego, sezonu prasówki w Bawi TV. Ja jestem Bawi, wy jesteście goście, to jest TV. Dotknęłam pewnie mikrofonu i zrobiło Zapraszam! Tak sobie wzdechnęłam, ponieważ kolejny news przygotowany przeze mnie jest to news przygotowany przeze mnie, ponieważ ja jestem dziennikarką i udowadniam to na każdym kroku. W tym wypadku kilka kroków poczyniłam w stronę Warszawy, gdzie udało mi się rzutem na taśmę, nie powiem, że zostałam zaproszona od dawna, rzutem na taśmę dostać na dragowy festiwal imienia Kim Lee w klubie Galeria. A co ja chciałam o tym powiedzieć? A, że jestem profesjonalną dziennikarką, która przygotowała dla Państwa materiał, a tak mi się wydaje, z tego co wyszło w montażu, kilka materiałów. Festiwal ten odbywa się już po raz wtóry. Zupełnie niewykluczone, że powtarzam się z tym, co powiem w materiale, który jakby tam leży w montażu. Jeszcze w montażu, no. Bo ja miałam taki plan, że sobie nakręcę krótki materiał na to, żeby pokazać Państwu. Nakręciłam 1,5 godziny materiału. Solidny materiał. Zobaczą Państwo z tego może 3 minuty. A bez pierdolenia! Najbardziej podobało mi się wystąpienie, obecność i energia i w końcu udało mi się ją poznać. Luli La Polakki, która jest najstarszą drag queen w Polsce. I co mam jeszcze o niej powiedzieć? Oprócz tego, że jest najstarszą, to jest brzydko tak, wiesz. Lula La Polaka jest jakby ikoną, nie jakby, jest ikoną stylu, dragu, poziomu wypowiedzi, zaangażowania społecznego. Spotkać Lulę i zobaczyć jej występ, jeszcze z nią porozmawiać, no to cudo, zapraszam. Lądowałam w lokalu Galeria w Warszawie, gdzie odbywa się wyśmienity, już chyba 15 albo 14 festiwal Kim Lee. Od 2 lat festiwal imienia Kim Lee. Jak słychać, ludzie drą ryja, co znaczy, że jest wyśmienicie i wspaniale. Postanowiłam to zbadać i Państwu przedstawić. Kim się do mnie odwróciła, powiedziała: Lula, to ty? Ja mówię: tak, to ja. To był rok 2008, kochani. Niektórych was pewnie jeszcze nie było na świecie. A teraz bawmy się i jak gdyby ciągle miejmy tą Kim gdzieś, że nad nami czuwa. Dziękuję pięknie. Witam was, kochani goście, witam wspaniałych uczestników dzisiejszej, kolejnej edycji festiwalu poświęconego imieniu Kim Lee. Cieszę się, że odbywa się w klubie, w którym osobiście 16 lat temu poznałem Kim Lee. I tak się praktycznie moja prawdziwa droga życiowa w dragu zaczęła od poznania Kim Lee tu w galerii. Jak Ci się podoba poziom dzisiejszych występów? Uważam, że jest bardzo wyrównany, ale pod słowem wyrównany kryje się szalenie wysoki jest poziom tych dziewczyn. Trzeba je podziwiać w tych wszystkich kategoriach, w umiejętnościach, w ruchu, w kostiumie i w doborze repertuaru. To jest Twoją faworytką, faworytem. No nie wiem, czy mogę. Możesz, bo ja to zmontuję już dawno po występach. No według mnie chyba Laguna. Chyba Laguna. Chyba Laguna. Oczywiście, że ale zawsze nie powtarzam, mogę. że nie mogę tego powiedzieć, ale zgadzam się. Również uważam i serducho moje bije po prostu w kierunku Laguny, chociaż wszystkie warte są wsparcia i warte, żeby się pokazywały jak najczęściej na scenie. Co to była za kiecka? Na pewno nie z lumpeksu z Islandii, jak ta? No ale nie o Luli La Polacce jest w tym momencie festiwal Kurwa, co powinnam napisać?
Zawytnę se. Albo nie se. Festiwal imienia Kim Lee. I tak długo zastanawiałem się, jaki to festiwal, że zapomniałem, co miałem powiedzieć. Dobra, okej. Że nie o Luli La Polatce, tak niestety poprawdzie cały ten festiwal. Owszem, jest jego wspaniałym, dobrym duchem i cudownie było ją zobaczyć i usłyszeć na żywo. Festiwal Kim Lee jest festiwalem, w którym wybieramy najlepszą scenicznie postać sezonu. Za chwilkę dowiecie się Państwo, kto to był. Ale to jak wejdziemy za kulisy. Najpierw może trochę występów, bo było ich dużo. Miało być 7, było 6. Niestety jedna z osób dostała złoty bilet na przyszły rok z uwagi na sytuację powodziową w tym kraju, o czym jeszcze dzisiaj porozmawiamy. Zobaczmy występy. Well, with my champagne taste and your beer bottle pocket. Don't forget to write me when you get there in your rowboat. When you paddle across the sea without me. Dobry wieczór, galeria! No to co, dziewczyno? Lecimy z tym festiwalem. No a co? Bawmy się, Oksaną. Oksano, bawmy się. Yes, come on, Broad Summer. Chciałam powiedzieć, że wymyśliłam te stylowe, zanim to był trend. Poza tym wybrałem szczuplejszą. A może bym powiedział, jak to wystąpił? Przeczytaj mi. Aura Cookie, Aura Cookie, Histeria, Histeria, Laguna Aqua, Laguna Aquapussy, Mantris, Mantris, Rin, Rin, Via Witch, Via Witch, Zizi Boom, Zizi Boom Sa. i Żaża. Jesteśmy po materiale i co? Aha, i podsumowanie. Czy Państwo już wiecie? No oczywiście, że wiecie, bo widzieliście w internecie. Zwyciężczynią tegorocznej edycji festiwalu imienia Kim Lee jest oczywiście faworytka wszystkich Laguna Aquapussy. Po co? Laguna Aquapussy. Kurwa, ile razy to powiem? No, bezapelacyjnie Dzidzia po prostu zmiotła ze sceny swoje koleżanki i kolegów po fachu i koleżanks również. No ale co, no cóż się dziwić, no energia, strój, styl, dobór muzyki. Ja nie jestem osobą z jury. Zobaczmy, co na ten temat do powiedzenia miały osoby obecne w evencie. I parę różnych innych rzeczy, co tam się działo. Bo ja nie wiem, co dam do montażu. A potem następny news. A ze mną... Avril Demon. Avril, co tu robisz dzisiaj? Piję. Kibicujesz komuś w dzisiejszym festiwalu, czy wszystkim? Laguna Aquapussy, that's my winner, baby. No raczej show petarda. I jest ze mną... Tęcza. Powiedz, komu kibicujesz dzisiaj? Ja tu tylko sprzątam. Zdecydowanie najlepsze show miała moim zdaniem Laguna. Pod każdym jakby względem było grane aktorsko,
strój się zgadzał i było trochę komedii, kampu w tym, to co ja uwielbiam, więc było wszystko, czego ja potrzebuję od drag show. Ja bym chciał bardzo, żeby wygrała Laguna. Dla mnie Laguna. Okej, dziękuję. Nic nowego. Następna osoba. Kurczę, wiesz co? Ja trzymam bardzo kciuki za Lagunę. Jak wszyscy. Witam serdecznie, bo samo ścisko, witam. Kto jest faworytem dzisiaj? Mariolka Rebel, dziękuję. Na publikacji wizerunku? Tak, jak zapłacisz mi za fakturę. Cześć. Dobrze cię widzieć. Bawi Drag Queen, wlazłam gdzie nie wolno, ponieważ jestem dziennikarką i jest ze mną połowa duetu. Rad, duet. Jak się podoba dzisiaj? Bardzo się podoba, mamy legendarny festiwal, kolejną jego edycję i to jest cudowne, że możemy się tutaj bawić, spotykać dzięki Kim Lee. Jest ze mną, ojejku, nikt by się nie spodziewał. Hejka! Trzeba się przedstawić mimo wszystko. Jestem Bożna. Powiem Ci, że naprawdę jestem tak pod wrażeniem młodego pokolenia. Klasa. Po prostu to jak dziewczyny się ruszają, to jak opowiadają historię. Myślę, że każda dziewczyna ma szansę w ballroomie. Ballroom jest otwarty dla wszystkich. Myślę, że dziewczyny jak najbardziej odnalazłyby się w ballroomie. Mają świetną ekspresję, świetną prezencję, świetnie wyglądają, mają świetny gust. Myślę, że jak najbardziej ballroom pokocha dziewczyny. Powiem wam tak, między miejscem pierwszym a drugim był jeden punkt różnicy. Osobą, która zwycięży tą edycję festiwalu. No, Bawi TV. Bawi TV. Ja w ogóle jestem fanką na Instagramie Bawi TV i tego kolesia, co montuje, a ty krzyczysz na niego, że coś tam... A, Darek on jest, tak? No, ja kocham Darka. No, cześć w ogóle, cześć, jestem Valerii, jestem właścicielką klubu Galeria i co mam mówić? Wyszło chyba najlepiej, jak mogłam sobie wyobrażać, albo nawet lepiej. I love. Jakby Galeria jest nowym space'em, nowym miejscem. Jest tak naprawdę wszystkim, czego queery potrzebują w Polsce, a zwłaszcza w Warszawie. Dobra, wbijam się do garderoby. Dobry wieczór. No idź. Tutaj baba z kamerą. A co tu za paparazzi wjechało? Zdjęcie to 5 zł. Ja tylko wezmę swój alkohol. Ojej. No i z bara. Jak ci się podobało? A nie wiem, bo siedziałam w garderobie cały czas. Ale chyba było fajnie. A jak energia od tłumu? Wspaniała kurwa. Nie! Tak, damy pip. Dobrze, bo no nie! Mi tutaj wszystko wibrowało od dna po sam szczyt. Ci się podobało, jak poziom? Jestem pod wrażeniem, jakby ten festiwal był wyjątkowy. Wszystkie osoby były wspaniałe, utalentowane, każdy opowiadał swoją historię, każdy mówił o swoim doświadczeniu, każdy pokazywał swoją estetykę i poziom był naprawdę wow, pięknie, super, polecam bardzo. Ja. To są moje wrażenia. I'm so excited. Jestem mega z siebie dumna. Już na etapie po drugim show byłam jakby niech się dzieje dalej co chce, a teraz już w ogóle jestem jakby po prostu dumna jestem z siebie. Następny news, jak już Państwo widzieli, to jest i prasówka, i grillowanko, ponieważ nie da się zrobić tego inaczej. Do tej sytuacji, do tego, by o tym z Państwem porozmawiać i dokonać podsumowania powodziowego, zachęcił mnie sam premier Polski Donald Tusk, który zrobił to ostatnio w Sejmie. Oni tam zrobili, wiesz o tym? Zrobili, no, podsumowanie powodzi. Wyszli na Sejm i powiedzieli, słuchajcie, tak powódź wyglądała. No i ja Państwu powiem, jak wyglądała powódź, jeśli chodzi o rzetelne, idące do pyska... No, nieprawda. Jak rzecz się ma, jeśli chodzi o rzetelne dziennikarstwo? Ponieważ, jak mówi Kuba Klawiter, mój ulubiony youtuber, no karierę można zrobić świetną na powodzi. Dziennikarze czekają na katastrofy, na powodzie. Po to oni są. Oni się stają wtedy, moim zdaniem, tym czerwonym paskiem alert.
Rozmawialiśmy o tym słowie dzisiaj. Alert! Uwaga! Wielka woda! Wydziera się ludziom do mieszkań i niszczy życia. Nie udawałam tego. No i mamy kilka ciekawych kwiatków. Nie wiedzieli, dlaczego TVP Republika nie została wpuszczona na jakąś konfę premiera Tuska. Nie wolno tak robić, nawet jak się premier Tusk z TVP Republika nie lubi. TVP Republika zasłynęła również cudownym memem, oto on. O tym, że jedna z dziennikarek postanowiła pokazać, że bardzo powódź, kiedy ta powódź tak bardzo nie aż. Albo no nie wiem, czy ona się bała tej łódki, czy co. Jak sądzisz, co ona chciała? Powiedz. Popływać. Popływać, no przecież, no wiadomo, no przecież każdy z nas w pracy lubi się rozerwać. Masz wodę, słonko, łódkę, kamerzystę i blond włosy, co robisz? Pływasz łódką, no ludzie, no. Więc dziennikarka nagrała fantastyczny, dramatyczny materiał. Drodzy Państwo, tutaj dla TV Republika. Ja nie mam pojęcia kto, bo nie sprawdziłam, bo jestem złą dziennikarką. A to wielka woda, która wlewa się ludziom do mieszkań. Kyrie eleison! Ale no tak robią przecież, no. Nie tylko TVP Republika robi takie rzeczy. Chociaż w TVP Republika mamy jeszcze panią Annę Popek, która moim zdaniem, no, wylaszczyła się. No ilość zdjęć na Instagramie o tym, jak ona robi relacje z powodzi, jak ona pomaga w powodzi, chyba było większe niż cokolwiek zrobiła. W sensie najwięcej było informacji o tym, że ona jest i robi. No i najbardziej lubię to, jak ona trzyma ten wór, a Onet jeszcze napisał z niej cytat, że ona powiedziała, że to jest ciężkie bardzo. Że tam 3 łopaty nasypali, że to jest ciężkie. No jest, no przy powodzi praca jest ciężka. Sypie się ciężki piach do worków i te worki robią się ciężkie, ponieważ ciężka woda musi przepłynąć obok tych worków, żeby nie wpłynąć do mieszkań! Albo nie, żeby nie wpłynąć do mieszkań, żeby nie trzeba było histeryzować! No a czemu właśnie podejmuję ten temat? Ponieważ wzięłam się... Co się śmiejesz ze mnie, że spoważniałam, tak? No bo, ale tak serio, kurwa, no fatalne to jest, że jasne, dziennikarstwo jest bardzo ważne. I to podkreślam. I dlatego się tym zajmuję jako drag queen i dziennikarka. Jakby serio, jest mi to bliskie. I to wiecie. I prześmiewam chujowe dziennikarstwo, no bo jakby robienie sobie jaj z ludzi, którzy cierpią jest bardzo złe. A czymże jest pokazywanie się z kamerą w miejscu, w którym jest tragedia, nagrywanie materiału i spierdalanie i robienie z tego wielkiego show i wielkiego halo. I wydaje mi się, że w tej powodzi informacje medialne docierały do nas z olbrzymią siłą, w wielkiej ilości, bardzo często fejkowe, bardzo często przesycone stresem dziennikarze i plotkarze, a potem internety, TikToki, wycinki i tak dalej, coraz mniejsze informacje. Dochodziło do takiej paniki, że ja mam tutaj 50-litrowy baniak z wodą, bo ja myślałem, że woda we Wrocławiu jest niezdatna do picia, aż mi w końcu ktoś zdementował, no. Jakby dziennikarstwo jest po to, żeby przekazać ludziom informację, ale prawdziwą informację, a nie siać ferment i panikę. No i... No bo się wściekłam, no, ale no jest jeszcze jeden taki super dziennikarz i bardzo się cieszę, że jest on z TVN, bo wszyscy moi prawicowi widzowie mogą w końcu odetchnąć z ulgą, ponieważ tam też zdarzają się wpadki, a ta, no to już jest po prostu konkretna, zobaczcie. Biała Nyska, no i słyszeliśmy o tym, że są tu jacyś ludzie, którzy potrzebują ewakuacji ponad godzinę temu. Pan mówi, że kolega jakiś dzwonił, tak? Tak, kolega dzwonił, płakał, no. Tak, pan potrzebuje pomocy? Potrzeba pomocy? Dobra, to weźmiemy pana na łyżkę, tak? Spotkaliśmy ekipę tam ratowniczą, która po prostu była bardzo przerażona i mówili, że jest ciężka sytuacja. Zawróciliśmy, wzięliśmy co mamy najlepszego. Sytuacja bardzo kryzysowa, jest to bardzo ważne, żeby pomagać ludziom, którzy Potrzebują tej pomocy. potrzebują tej pomocy. Nawet w którymś momencie przeżywaliśmy to bardzo i normalnie brało nas na płacz. 36 godzin jestem w Łodzi. 36 godzin już? Tak. Z Białej Nyskiej, Wojciech Bojanowski, fakty. No i jak widzieliście, drodzy Państwo, pan Wojtek wsiadł komuś na koparkę z operatorem, zestresował się, zestresował wszystkich. Jakiś pan powiedział, że kolega płacze, a potem podjechali koparką do jakiegoś
pana do okna i pan Wojtek z tym mikrofonem wskoczył do wody, pokazał, że jest jej po chuj on też tam był i trzymał koparkę ręką z mikrofonem. Jejku! Panie Wojtek! Weź się pan ogarnij! Litości, no jakby ja naprawdę zaczęłam ten program śmiejąc się z plotkarskich magazynów, bo było się z czego śmiać. Aktualnie jest tam taka nuda, że i tak bardziej to sobie chwalę niż po prostu plotkowanie o badziewiu. Super, że pudelki już nie srają do nas żarem z badziewiem, ale dlaczego przejął to TVN i TVN24, Republika? Na szczęście nie znalazłam jakiegoś gówna od TVP Info i trzymam kciuki, że nikt mi zaraz nie zalinkuje tego. Dziennikarze, proszę robić swoją robotę, a nie klakę. Dziękuję, następny news. Sytuacja samoczynnie przeszła z prasówki do grillowanka, a jeśli grillowanko w nowym sezonie, to Ankę Machowski, moja osoba przyjacielska, wasza osoba aktywistyczna, ponieważ robi dużo dla was i dla świata. Cześć Ankę! Cześć. Aha, bo nikt nie odpowie, bo tu nikogo nie ma. Anka będzie prowadzić ze mną część grillowanka, gdyż jest w tym osobą świetną, a ponadto osobą merytoryczną. Mieliśmy za sobą już sytuację powodziową, czy chcesz coś dodać? Że z powodu powodzi przeniesiono konferencję PiS-u. Przeniesiono tą ciężarówką półwypełnioną produktami spożywczymi? Jakąś inną, ale na pewno w czasie przeniesiono. Niesamowite umiejętności. Ale chciałem powiedzieć, ale naszym dzisiejszym tematem jest PiS, tak? PiS I brak subwencji? i brak subwencji. Co to w ogóle oznacza? To oznacza, że partia PiS nie dostanie pieniędzy z budżetu państwa. Subwencja działa w ten sposób, że po wyborach partie, które wygrały wybory, dostają zwrot kosztów kampanii z budżetu państwa. Ale są zasady. I jedną z takich zasad jest ta, że pieniądze na kampanię wyborczą trzymamy na funduszu wyborczym lub niekoniecznie, ale czasem tak, na koncie komitetu wyborczego. Za daleko ci idzie ręka i będzie widać, że nie jesteśmy u mnie w studiu, tylko na Glińskiej. No ucieknie mi ręka z Gryńskiego. PKW ogłosiła, że tej subwencji nie będzie. Nie będzie tej subwencji. I jest to sytuacja prawomocna. Niestety tak. I jest to sytuacja, która już w Polsce miała miejsce. Niestety tak. Proszę opowiedzieć kiedy i jak. Była taka sytuacja w wypadku partii Nowoczesnej, w przypadku wyborów, w których startował Ryszard Petru. To był Komitet Wyborczy Nowoczesna i taka też sytuacja trafiła się partii PSL, PSL. W przypadku Nowoczesnej... Chodziło o przecinek, pamiętam. Nie do końca. To był oczywiście, że to był tylko przecinek, no co ty. Tutaj pani Katarzyna Lubnauer mówiła, że chodziło o coś, co jest równe przecinkowi, ponieważ ona stwierdziła, że ktoś podpisał źle tytuł, nazwę numeru konta, na który wysłano te pieniądze. I właśnie tu chodzi o to rozróżnienie. Czy to jest fundusz wyborczy, czy to jest konto komitetu. I wysłali to na konto komitetu, nie wolno, podpisali, że to na fundusz, no ale co z tego, że podpisali, skoro wysłali tam, gdzie nie wolno było. A PSL nawet musiał sprzedać swoją siedzibę, czy to prawda? Tak, ale to, co się stało z Nowoczesną, to nie jest klucz problemu. Tam chodziło o coś innego. What is the question? The question is, że PSL sprzedał swoją siedzibę po tym, jak nie dostał subwencji, czy to prawda, czy nieprawda? Nie mam wiedzy w tym zakresie. W którym to było roku? Nie mam zielonego pojęcia, to ty jesteś ekspertką. Ja jestem ekspertką na tyle, żeby wiedzieć, że w 2001 były jakieś wybory i PSL tam namotało tak, że nie dostali subwencji. Świetnie, dlatego tutaj wyświetlają się artykuły, które o tym mówią, państwo się do nich odwołają, bo na dole będą linki. Dlaczego PiS płacze teraz? To będzie chyba bardziej opinia, ale bardzo płacze PiS. Bardzo płaczą. Bo ile pieniążków stracili? Dobrze. To jest tak, nieprawidłowość, którą stwierdzono, ona wynosi 3,6 miliona złotych. Zgodnie z zasadami prawa, w wypadku nieprawidłowości tę kwotę, zaistnienia nieprawidłowości, kwotę tę mnożymy przez odpowiedni współczynnik i w ten sposób PiS traci 10 milionów złotych. Dlaczego słyszałam, że 54 i dlaczego ty uważasz, że mniej? Słyszałaś, że 54 miliony traci. Tak. I bardzo się ucieszyłam, ale nie powinnam tego powiedzieć. Ja śledziłam bardziej to, że faktycznie tych subwencji nie będzie i że jest pewien taki kociokwik związany z tym, że tych pieniędzy nie ma i że osoby członkowskie PiS-u muszą teraz te pieniądze wpłacać bardzo
dużo i często i gorąco i ochoczo. Powiedziałeś, że kociokwik, ja uważam, że wielki skowyt, że to jest po prostu łamanie praworządności i jak oni mogą i tak dalej, a właśnie specjalnie po to powiedziałam wcześniej i zahaczyłam o PSL i Nowoczesną, żebyś nas zbriefowała, że to nie jest pierwszy raz, że to nie jest tak, że rząd Donalda Tuska Kaczafiemu po prostu wbija szpilę. Nie, nikt nie jest ciemiężony. O, jejku. I taki pomnik będziesz miała. Przepraszam, że wyobrażam go sobie w stylu takim, wiesz, brutalistycznym, PRL-owskim. I będzie taki podpis. Jaki? Nikt nie jest ciemiężony. Ale ja to widzę, powiem ci. Ja bym Fajnie. taki pomnik mogłabym mieć. Ciemiężeni za to są politycy PiS-u. Nawet widziałem, może mi się uda znaleźć, ja nie wiem, czy to zmontuję, jak Kaczyński ogłosił, że będą europosłowie wypłacać co najmniej 10 000 miesięcznie. I tam jeden z europosłów z tyłu, jak to usłyszał, zrobił taką kurwa minę. Dopiero usłyszałem, a właśnie sobie kupiłem coś nowego. Nie widziałeś tego? Nie, to jest match money, 10 000. I prezes zdecydował, że my teraz nie mamy kasy, no to teraz wy nam ją dajcie. Komentary też zrobiło taki materiał o tym, że chodził po Warszawie i pytał ludzi, kto to płaci i naprawdę starsze osoby powiedziały, że tak, że 50 zł, 150 zł i tak dalej. Czy nas trochę zbliefujesz o tym, co zrobili i jak? Bo tam też były sytuacje. A chodzi ci o to, że wydarzenia, które nie miały mieć charakteru agitacyjnego, miały charakter agitacyjny? Czy na przykład, nie wiem, pikniki? I dlatego osoba profesjonalna jest z nami. Opowiadaj! Kurczę, to też się składa na przykrą sytuację PiS-u, no ale tak sobie zrobili. Poziom zakałapućkania jest iście bawońsko-telewizyjny, dlatego wrócimy do pytania po krótkiej przerwie na ochłonięcie. Ja naprawdę nie spodziewałam się, że ten temat będzie aż tak gorący. A ty? Nie. W końcu mamy październik. Wrzesień? Wrzesień. Cokolwiek. Andrzej powiedział, że już jest zimno. No bo jest już zimno. W terenach podgórskich i górskich. Tam może za chwilę zamarzać wszystko, co było zalane. W każdym razie, do meritum. Zadałam pytanie, jaki błąd popełnili czołowi wręcz politycy PiS, którzy namawiali do wpłacania im pieniędzy. Proszę opowiedzieć. Jest tak, że nie wolno robić kampanii wyborczych tam, gdzie nie wolno ich robić, czyli na przykład na piknikach rodzinnych. Nie wolno nawoływać do wpłacania w sytuacjach, w których nie wolno nawoływać do wpłacania, a właśnie tak robiły osoby z PiS-u, że nawoływały do wpłacania i do głosowania w sytuacjach, w których na przykład świętowali istnienie jakiegoś funduszu państwowego. I były pikniki promujące 800+. No właśnie. Na zasadzie dziękujemy Ci, szanowne państwo, że mamy te 800+. I ten piknik miał być dziękczynny państwu za to, że mamy 800+, ale on przechodził dość szybko i dość czytelnie w agitację kampanijną, taką agitację wyborczą, na której nie tyle dziękujemy za 800+ państwu, tylko dziękujemy Ale kto robi PiS-owi, że istnieje i robimy tak, żeby istniał bardziej. To już w ogóle mnie zaraz popierdoli, bo już mi się mózg lasuje. Przepraszam, że ci przerywam, ale ty czaisz w ogóle ten piknik dziękczynny za 800+ dla państwa zrobiony przez państwo, a do tego jeszcze agitacja polityczna na rzecz jakiejś partii. No właśnie Taki tak, kinda nonsense. że gdyby to się skończyło na etapie dziękczynnego, promocji pikników No ja wiem, 800+, na zasadzie, ale super, troszkę dziękujemy państwu, ale generalnie świętujemy to, że to mamy, no to okej, ale to się nie skończyło na dziękczynieniu państwu, tylko na dziękczynieniu faktycznym darczyńcom. Bycz, za dużo. No bo można zrobić tak, że ministerstwo wykorzystuje nasze pieniądze z podatków na promowanie w różny sposób swoich kampanii. Więc kampanie informacyjne i marketing i akcji rządowych no jest ważny. I na takich sytuacjach po prostu nie należy mówić, na kogo głosować. Zaczęłam od takiej inwersji, bo ja nie lubię nikomu mówić, na kogo głosować, ale w sytuacjach wyborczych no, chodzi o to, żeby mówić ludziom, na kogo mają głosować, bo to sytuacje wyborcze, kampanijne. Tylko problem polega na tym, że nie zawsze mamy do czynienia z sytuacją wyborczą, kampanijną i są sytuacje, w których nie możemy mówić, na kogo głosować, ponieważ nie wolno nam w takich sytuacjach takich rzeczy mówić, a ludzie z PiS-u jednak mówili, no i z tego też między innymi powodu jest Props. jak jest. Nawet w Bawi TV debilka w peruce i osoba przyjacielska zaangażowana potrafią szybko i merytorycznie wytłumaczyć, jak nie stracić subwencji. Trzeba się rozliczać i wykonywać wszystkie czynności zgodnie z prawem. Wow! Wow! I sprawiedliwością! Tak. Czy chcesz coś jeszcze dodać, czy polecimy w następny news? Możemy lecieć następny news. Ostatni szybciutki news, bo chciałam, żeby to było jak najszybsze, a chyba wyszło jak zawsze. Korzystajmy z obecności Ankę u mnie w studio i pozwólmy osobie aktywistycznej
powiedzieć, co ją kręci w popkulturze. Co słychać w popkulturze, Ankę? Lady Gaga nagrywa nową płytę. Nagrała właściwie już i wystąpiła w filmie Joker i płyta jest Harlekinem i jest to płyta świeża z muzyką, a na drugiej stronie tej płyty jest pokój w nieporządku i na ścianie tego pokoju jest obraz Jana Matejki ze Stańczykiem. Wydaje się, że Nie no, leć, jest dobrze, się nie odzywam. Wydaje się, że te polskie konotacje, polska inspiracja materią artystyczną może mieć coś wspólnego z nowym narzeczonym Lady Gagi, który jest Polakiem, nie jest Polakiem, trochę jest, trochę nie jest, ale ma nazywa się Polański. I to był news od Ankę. Na pewno damy wam jakiś link, jakieś zdjęcia. Ja nic o tym nie wiem, ponieważ robiłam inne rzeczy i oddałam osobie od polityki zajmowanie się popkulturą. No, nie wiem, czy moje zajmowanie się polityką jest tak samo fatalne, jak jej zajmowanie się popkulturą i odwrotnie. W każdym razie, drodzy Państwo, wiecie, co robić. A ty wiesz? Bić brawo! Nie, jesteśmy w internecie, nie w surowcu. Drodzy Państwo, lajki, suby, share'y, komentarze, wysyłajcie ten film do znajomych i powiedzcie, że jest fajny, nawet jak tak nie uważacie. Widzimy się już niebawem, dziękuję bardzo, pa! Ty się żegnasz, czy coś pokazujesz? Nie chciałam się zgłosić, to powiedzieć jeszcze, a wesprzyjcie nas na Patronite. Okej, dobra, zakładam Patronite. Pa!